Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi Robi Alom ar Háfez Yasin ar bái de asé Hedayetullah ar oinno brother ókkol, onora kiyal goriba. Lesson 6. What is this? What is this? What is this mane óilde yián ki otóba ibá ki? What is this mane yián ki otóba ibá ki? Tóile tuáñra eçé aññí sagbur dehái fari, seppa tuáñra PDF ottu sailíba. Eçé hodún tibil dekór né, tibilor mazé kessú galas dekór, ekkán ciyar dekór, uggwá tibilor baksu oriya, ibáre Inglícor mazé drawer buli hoó, samit dekór, goloit dekór, inor sombonde hotá hoó diya. What is this? Ibá ki? It is a room. R O O M, room. It is a room. Ibá uggwá kamara. Number 1. What is this? Yián ki? It is a table. It is a table. Yián ekkán tibil. E tibil ekkán dekór de, yián hoó de ruwa. What is this? Yián ki? It is a table cloth. C L O T H, cloth. Table cloth. Table cloth hoó de tibilor uottú ekkán hoó de ruwa. Buzí faijjó né tuáñra? Tibilor uottú ekkán hoó de, yiánoré ki buli hoó? Table cloth. Tibilor uottú ekkán hoór bicána zane, yiánoré hoó de table cloth. Tóile sual goródde, what is this? Yián ki? It is a table cloth. Yián ekkán tibilor hoór. Ere uor asé, indira sagbur dehá de ruwa. What is this? Yián ki? Mani, tóile ibár mazé ibá ki hoór kiya? Golócor hono añára yián hoibar zonno hono. Maincé Ruáingga hotár mazé golócoré ibá hoó náki yián hoó? Ibá no hoó na, tóile añárattú ibá ki hoór? What is this? Ibá ki? It is a glass. Ibá uggwá golóc. What is this? Yián ki? It is a spoon. S P O O N, spoon hoó de samic asé duwa. Añára salon hái de, samic hoó de, salon hái de ya. E samicoré ki hoó? Spoon. Tóile what is this hoi sual goijjé, juab dedde, it is a spoon. Yián ekkán samic. What is this? Yián ki? It is a drawer. D R A W E R, drawer hoó de baksu uggwá asé duwa. Tibilor mazé uggwá baksu táke de, baksu ya. Uán yián golai bolla, e baksuré ki buli hoó? Drawer buli hoó. Ibá uggwá baksu. What is this? Ibá ki? It is a chair. Yián ekkán ciyar. What is this? Yián ki? It is a towel. T O W E L, towel. Towel hoó de giya asé duwa, toila, toila, añára gata fusí diya, gamsa giya asé diya. Tóile yián ekkán toila, towel ere ne. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.